Oke guys, ini dia nasi goreng yang di dalam video sebelumnya itu. Ini kita makan beda video ya. Oke, sebelum kita makan kita baca doa dulu. Oke, kita makan langsung guys. Ini bismillah. Nasi goreng anak kosan.